Салем, телеграм арқылы мемлекетті қызмет алуға болатын туралы айтып бере аласың ба? Сен білесің бе, ол өте ыңғайлы функция. Сенде телеграм бар ма? Я, бар. Енді саған оны қалай табуға болатын көрсетейін. Іздеуіштен egov.kz-ботты табасың, стартқа басып, телефон нөміріңді жолдайсың. Содан кейін қажетті қызметті таңдайсың. Саған қандай қызмет қажет? Маған жылжымайтын мүлік жоқтығы туралы анықтама қажет. Ол ең бірінші болып тұр. Таңдайсың және бірнеше минуттан кейін саған құжат келеді. Қажет болған жағдайда сен оны электронды поштаға жібере аласың, немесе телефонға жүктей аласың. Міне осындай ыңғайлы функция.